Numa Lumbajong LA itu masa Presiden lagi Rajan Timung Alangli. Hello. Alangli. Vice President bangke Jona Singh Rohan. Open Secretary bangke Anjlin Hi. Assistant Secretary lagi Wilson. Rajiv Kiling, tong di mana? Rajiv Kiling mana? Kemoling Hi, ini tong di mana? Bolong King Hi, ini tong di. Hello, Office Secretary Longri Kiling, Longri, datang tu. Alangli lo, Office Secretary Longri Kiling. APSLC long live, APSLC long live, APSLC Pandang Nama, APSLC Pandang Nama. Sheikh Sidil Pandang Nama, Sheikh Sidil Pandang Nama, Jai Gator long live, Jai Gator long live, Jai Gator Pandang Nama, Jai Gator Pandang Nama. No namaste, no namaste. Hempeng longate, hempeng longate. Sheikh Sidil long live. Sheikh Sidil long live, Sheikh Sidil Pandang Nama, Sheikh Sidil Pandang Nama, APSLC long live, APSLC long live, APSLC Pandang Nama, APSLC Pandang Nama, Rajan Timung long live, Rajan Timung long live, Rajan Timung Pahai Nama, Rajan Timung Pandang Nama. Pini Nilitum Ladakh War number 4 Nilitum APSLC Ward Committee Keseng Mate Kacipak Klang Ilitum K Longri Longpa Mitang K Kaciraya Parman Bensin Nilitum Asom Mai Mane Lasom Mai Mane Kacira Kacitodun Kado Kawe Kote Injir Duan Mitang Kailong Ria Parman Ben Kachisong Ben Parman Sinilitum Arjap Tip Ben Sinilitum Chisong Ning Aklong Ning Jing Sampah Me Ben Sinilitum Laso Asong Mane War number 4 Ward Committee Nilitum Pini Henlo Kado Kawe Kacipaklang Rat Pan Kacipaklang Pet Bubang Pini Henlo Ahok Pet Bangke Lasi Nilitum Ke Sik Sidul Aron ateng pen implement chok cetik lilitik bang nilitum kacesong dang tonte lapen ke nilitum ke isivet ining isivet tribal unity mane kaenglong soan ke akhe isivet angkleng sinilitum non matado kedamtang election stame kuana bang kejeplang bustame nilitum bang ceplang unde ebo hestame ke hai ang thek lok sinilitum da kachi theklong ako hai ta haila lasi nona bang ke nilitum bang ke ward kachi seng pini angbong bang ke nilitum bang ward committee si kachi seng lo as a whole ward number 4 ward committee kadowe Lombayong asar kadowe atum cetong ben sinilitum meta non samekang ninilihen lomay pu nili hin pensinang litum han lam lapuan
ke thane pajume up uge thekte same nilitum ke ining chirot kut pensi nilitum war number 4 arat aso inglong aso doan ke nilitum angkleng sivet lo pusi nili meang ngo pacini dun lo lapen chunchetik ke nilitum sangsi a slogan lo no six schedule no rest no state no rest nilitum media doana pana kero perfect lo nilitum pini ladak lumbajong konstituensi long ladak ward number 4 long nilitum pini committee sengpon lo ward committee athema non nilitum thegam long there delo nilitum ward election sisteme lasi ladak lumbajong long pen award tina long pen sami APHLC ka chepahai pomje function itum dode sang se pensi kam claim pon lo la pen pini choro nang ni ladak ward number 4 ara datum alang litum APHLC ke rem kali laban so alam the lake nilitum lekening je kali lo leaders atum lekening je kali lo rong so tum si bang ning je lo la pen APHLC tum ke rem kali lake nang pe rem din no la pen latum proxy voting la pen latum rigging di kuri pensi alang litum ke cepe hai po la so posi rada tum aningoi la pen rada tum long kai kis tami APHLC lo kai ta ke cepe ok dun phansi kai ta do bam pini sa tami do ji pusinon birtalong nilitum lasi ini tum thegam long lo dak lumajong long tami di BJP tum ko development di kohan sih develop lo di purong sepelo non dak ward number 4 lo ke dio ward number 4 nang tum thegam long lo nang tum la media tum teklang khalak lang side di non itu meeting itu dim lo la lang si tum non la dom bok dom pet di ala to waram na ve di kopi development lo la ke ward number 4 la dak het ki medical college lo ke di ini tum thegam long lo di to wara ve lo non lang ajusi ko mimi pro ada development tu ke di la son lo ma development lo ma itu wara ve lang ajusi non ili tum top from jingjin so mi ana development hala puke kiche so tum ke bang nang ke bat lo nang palut lo ili tum pulo 62 lo japong pen itum cerai konflik nang ji pula di anke pula tuliram rong hana tum hai ke dio laga aning ke oi tu kiche so mi ning thane dagi pulo la ta aning ke oi tu la puson la se ana development di la si no ni tum APHLC pen jasem no la ward election la hodo bang ke award din me APHLC ke high pon FG je pa high pon lapji kusi ni tu baka se kon ke la helo la pen non oi phistame nili ningkan thom BJP long chpa ogdun pitame nili hanga ke ba facility ta endunde hanga kendunde lapen member pitame nili ke endunde nonda lasi non nili mathadam lo khei isi kisung apolo khei wirang apor hote nilita isi matha dam pamelo lasi non apor hule nilita khei long chingrum dunde bade chilang dunde pulote mo apor hul bangke ni khei ka chipudun nilita khei kang thim po chipudun nilita therak me gi pula so ka chimatha dam se pini nilita APHLC long pini nilita nang chipa ogdun lo lasi nili kini ye la an do avelo sitame nona por hut anutina kar bi sitame party chupe kapre ka party pe do pusame me nona por hut bangke isivet kaching room si ke mema pusi nili mathara me se pini nili sitame APHLC long nang chupa ogdon lo asi nili ram thel an se